fi si rioed yn yr un ffeit ar chwaraewyr sy'n dod â ni'n ddel at Pontypridd yn y brif. Mae amser wedi pasio erbyn rwan, Gareth Charles. 20 mlynedd union. Be'n union ddigwyddodd 20 mlynedd yn ôl? So Gareth yn cofio. Dwi'n gwybod bod yn gan, gan Hergest. Ti'n cofio beth ddigwyddodd? Ti'n beth sy'n rhyfedd, oedd hi'n gêm ffantastig, a na beth sy'n cael ei golli lot, oedd hi'n yffach o gêm, trenim ar dyfarnwr yr Alban, gollodd hi'n llwyr yn diwedd, achos dath Ponty nôl a dylen nhw wedi ennill, ond roiodd y dyfarnwr gais hwyr ar diwedd, na ddylse byth fod i bod yn gais. Ond ar y pryd, oedd neb yn meddwl bod unrhyw glwb o Gymru'n ennill yn Ffrainc, a dath Ponty o fewn eiliadau i wneud hynny. A digwydd bod, o'n i wedi mynd mas yn noson ni, a mynd i'r bar bach yma, bar Le Toulzac oedd enw fe, yn Brif, a o'n i'n eistedd tu fas, a dath y boes Ponty ar ôl cael awr yn y gwesti gyda'i gilydd nôl lawr yn nhw i'r dre, a digwyddo nhw fynd i'r bar hyn. Ac yn y bar, oedd chwaraewyr Brif i gyd. Felly, ti'n gallu tymlo ar awyrgylch a'r tensiwn yn codi ac yn codi ac yn codi wrth i'r noson fynd yn ei blaen. A na gyd o'n i'n gallu gweld, o'n i'n eistedd tu fas, a oedd e fel tsunami yn dod trwy y gatje oedd yna, bordydd, cyrff, beth bynnag yn y trwyddo yna, a oedd jyst yn ffait anferthol. Dechreuodd i do eilwaith, a eithon ni o'na, a eithon ni far arall, a mae'r atgod y fi'n iawn. Wedon ni wrth rai o swyddogion Clwb Ponty, mae pethau wedi mynd bach yn hyll yma, so wych chi fod yn ofalus. A o dipyn y beth, dath rai o'r chwaraewyr mewn, a fi'n cofio Dennis John yn ddim mewn. Wel, ti'n nabod Dennis yn dda. A o'ch chi ddim yn gallu aros ar bwys y chwaraewyr un, o'ch chi ddim yn gallu aros ar bwys Dennis John, neu oedd eich llyger chi yn dyfrio, achos oedd yr heddlu a nwy CS wedi bod yna, a o'ch chi jyst yn aros ar bwys nhw, a oedd e jyst yn llosgu'ch llyger chi i fod ar ei bwys nhw. A eithon ni nôl an i'r gwesti yng nghwmni cwpl o chwaraewyr Ponty gyda'r bwriad o fynd nôl mas i'r dre. A wrth bod cwpl yn mynd i newid a beth bynnag, o'n i'n eistedd yna gyda'r boi taxi, yn gweud, yn i syth lawr o'r dre, a dath neges lawr dros o'r dre. No, monsieur, the town, it is shut.